Lama ambun. Ok geng kita dah datai ba endur kerja. Lalu utai peda balat apa nama tu ambun. Tu pagi amat kami bekejang tadi tumu pukul lima datai ditu pukul berapa uhh sejam lah enam lalu datai dini enda balat balat embun putih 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 enda kapat tangkang. Nya tokey kami tiga aja sehari tu siku da lagi berunding iya ngena motosikal. Nyadi kami tumu bekejang pagi tadi laban ngehumban ai. Maya tu aja ai uhh bisi langkang baru sida ulih gawa. Cukup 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 chelap. Lagi tu betugas meh au. Lagi tu nyumai meh meh meda nama lawa uhh bai tukey tadi. Uhh aku meda ai tadi nak entu langgang dau. Aram kitai ngintip tekad kerja sida iya baka ni. Gari ku empu jembi chelap. Kitai ngintip teka kerja sida iya. Haa tu muter kerja sida iya enti ai besai tu ne ulih deh kerja. Mesti ai langkang baru ulih deh kerja. Suba kala aku ngaga content ba ditu eeh nama suba aku kala ngaga content ba ditu sebedau tun bahu maya nya kami ngaga tu. Nya. Dulu gih nya aku enda enggau. Agi lama projek tu. Tu enda jauh aja ari Sibu. Jauh ari Jematan Lanang. Sayur sehari tu. Tu busut lubak. Tu kena ngulai sup uhh buah lubok buah empau. Lubok kitai tu uhh tu tu lawak tu makanan sida ngi tu sisa manok enggau jani tulang jani tulang kaki. Sebenar iya geng, takut amat ku manduk manduk utai manduk lauk ngena periuk bom tu. Takut takut ku. Tetapi meli enda ngena tu ambi enda lama. Nah. Huh. Jauh ditu ku au jadi aku ditu. Okey nyadi uh, jani nya enggau periuk bom depan dua eh enggau periuk bom depan dua. Dah padam ku. Nyadi aku udah tembu menda lauk, sayur, manuk semua dah mansau. Enti sida ngetu tengah ija lah. Nadai ulih kerja lebai tu udah besai. Nadai ulih kerja ai udah besai udah pasang. Kemungkinan besai lagi pulai meda baka dulu lah kemungkinan besai lah pulai baru. Ai tu besai ngan nyadi gawa. Kemungkinan besai kami pulai baru nyadi memalam ti nitih iya memalam lima hari tetapi ai tu ngan nyadi nadai nama nya uhh nadai nadai langkang besai. Ok geng asai ku nangka telu video kitai ungkup ke sehari tu au meh besai terima kasih ngagai kita ti selalu ngikut aku ari pun video sampai ke ujung video betemu baru kitai benik video next content minta ampun laban mayuh pengurang dalam content content aku bye bye empat dulu aku.